Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче ял тӑрӑхӗнче ҫурт илекенсене социаллӑ пулӑшу парасси ҫинчен калаҫрӗҫ. Малашне агропромышленноҫ тата социаллӑ тытӑмсенче тӑрӑшакансемсӗр пуҫне вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсенче сыхлав, хӳтӗлев, вӑрман управӗнчи вӑй хуракансене те ҫак тӗревпе тивӗҫтерме пултараҫҫӗ. Донбасран Чӑваш Ене куҫса килекенсене медицинӑпа санитари пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме йышӑнчӗҫ министрсем. Ҫав шута эмелсем те кӗреҫҫӗ. Пирӗн региона тӑнӑҫлӑх шыраса никама пӑхӑнман Донецк тата Луганск республикисенчен пурӑнма куҫакансене Раҫҫейри прививкӑсен календарӗпе килӗшӳллӗн вакцина тума пуҫлаҫҫӗ. Хӑватлӑ медицина техникипе те вӗсене тӳлевсӗр сиплеме май пурри ҫинчен калаҫрӗҫ Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче. Патшалӑх управленийӗн потенциалне аталантарасси программӑна та улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Чӑваш Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев патшалӑх службинче тата муниципалитет тытӑмӗнче вӑй хурас кӑмӑллисен кадрсен резервне тӑвас ӗҫе ҫӗнетмелли ҫинчен каларӗ. Хальхи вӑхӑт ыйтӑвӗсене шута илсе хатӗрлемелле кандидатсене. Ку е тепӗр тытӑм валли хатӗр ҫынсем пулмалла терӗ вӑл. Чӑваш Республикин юстици ӗҫӗсен патшалӑх службин ертӳҫи Дмитрий Сержантов муниципалитет службинче тӑрӑшас шухӑшлисене ӗҫе хӑвӑртрах кӳлӗнсе кайма тӗрлӗ конференцие, канашлӑва явӑҫтарасси ҫинчен каларӗ. Вӗсенех муниципалитет шайӗнчи программӑсене хутшӑнмалла пулӗ терӗ. Ҫав тӗллевпе ӑста кадрсене вӗрентсе хатӗрлеме ҫитес ҫулсенче укҫа ытларах уйӑрмаллине каларӗ. Шӑпах ҫакӑн ҫинчен пулчӗҫ те ларура пӑхса тухнӑ улшӑнусем. Транспорт ыйтӑвӗсене те тимлерӗҫ Чӑваш Республикин Правительствин пайташӗсем. Муниципалитет хушшинче ҫынсене турттаракан перевозчик рейда вӑхӑтлӑ тухаймасан е автотранспорт шутне чакарсан унӑн свидетельствине туртса илесси пирки йышӑну тума ятарлӑ ведомствӑна 180 кунран кая мар кирлӗ пулӗ. Ҫулсене юсама уйӑрнӑ 64 миллион тенкӗне ҫӗнӗ объектсене куҫарса ярасси пирки республикӑри транспорт министрӗ Владимир Осипов каларӗ. Шупашкар 500 ҫулта, Коммуналлӑ Слобода, Пржевальский урамӗсене ҫул сарнӑ чухне перекетлӗ укҫа ку. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Цинтовская, Бахтияр Велиев.